Rimchakso sakantikon angni channel-ona, na·simang niai Double Star Mix TV Garo channel-ko. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baa, na·simang ia video-ko bon·aona skip ka·gija joljol niangbo, unode na·simang talbate ma·sina man·gen. Anga na·simangna ia video-ko ra·baengon, ango request ka·gipa dongani giminsa anga video-ko ra·baa. Je dakode bia ma·sie ra·na sikani giminsa mo. Ba ia maikai Aadhaar card-ko download ka·na nanga, uni uko ma·sijani giminsa ango request ka·ataha, uni giminsa anga ia video-ko tariatenga mo. Changgiparangde nijabo ong·aigen, changkugijagiparangna tariatenga. Maina an·chingara original Aadhaar card sokbana skang an·ching mainaba nangchongmota ong·ode, uko an·chingara mobile-rango download ka·e ra·chengna man·a. Ba nangchengana submit ka·na nangode uarangko man·a. Uni gimin an·chingara mobile-on iako download ka·na man·aia. Uni gimin jajrengna nangjawa, an·tango print out dongjaoba print out donggiparangchi na·simang re·angemingba uko print out ka·e ra·na man·gen. Mo, printer donggiparangchi. Print out ine agana. Printer donggiparangchi re·angemingba na·song uko print out ka·e ra·na man·gen. Uni gimin jajrengna nangjawa na·simang. Uni gimin na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·atpabo, like ka·atpabo, comment ka·bo. Mo, je dakode anga na·simangna gital gital video-rangko ra·bana man·a gita. Na·simang ang baksa da·oan na·simang download ka·na nanggenchim ong·ode ang baksa dake ra·bo, anga je dake dakanga, daken dakangna man·a gita mo. Screen-oba mesokanggen, anga na·simangna mobile-on dake mesokatgen, ia laptop-oba ong·ja, anga an·tangni mobile screen-on dake mesokatgen, uni gimin na·simangba mobile-on dake ra·na gita man·aigen, jajrengna nangjawa. An·ching bilbil cha·e dongjana, an·ching skiani video-na re·angna. Da·ode mobile screen-o sajok. Na·simangba da·o Aadhaar card-ko download ka·na sikgenchim ong·ode na·simangba da·on download ka·na man·gen. Uni gimin na·song jajrengna nangjawa, anga na·simangna detail skiatgen. Uni gimin video-ko name niangbo. An·ching skanggipa Chrome browser application-o an·chingara open ka·na nanggen mo. Ia Chrome browser. Chrome browser-ko open ka·na. Sakantini mobile-on Chrome browser-de dongtelaigen mo. Uni gimin na·simangba da·o download ka·na sikgenchim ong·ode na·simangba ang baksa da·on tarie ra·bo. Iano ia search bar donga, search bar iano search ka·na an·ching. Maidake bisongni website on·gipao ka·na. UIDAI. .in. Da·ode bano ia go donga, go dakatna. Go dakatenga, sengaibo. Service nambrijani gimin on·tisa loading ong·kalenga. Indiba na·songo service nama ong·ode ta·rakaigen. Da·o ia three dot-ko na·simang nikenggen, iano click ka·bo. Unikode iano desktop site dake ra·bo, iano mark ka·bo. Zoom ka·atna. Da·ona ia English donga. English-ko click ka·na mo. Na·simang Hindi ma·sia ong·ode ia Hindi-koba ka·ataibo. Click ka·ataibo, indiba anga English dake ra·na. Ia English. Seng·aibo, loading ong·enga. Da·ode na·simang bano ka·na nanggen. Na·simang done ka·na nanggen. Ia Get Aadhaar-ko na·simang nikgen. Get Aadhaar-ko na·simang nikgen. Iano zoom ka·atna. Iano na·simang Download Aadhaar, ia Download Aadhaar-ko nikgen. Check ka·na sikode Check Aadhaar status, ia dakna man·gen, check ka·na man·gen. Indiba download ka·na sam·engamo. Download ka·ode ia Download Aadhaar-ko click ka·na nanggen. Datenga. Indake enter ong·gen, unikode scroll down ka·bo, unikode na·simang ia na·simang Download Aadhaar, Download Aadhaar. Iako click ka·atbomo. Click ka·atenga. Unikode na·simang iano na·simang skanggipa register ka·aha ong·ode na·simangde Aadhaar card number-kode man·kuja. Unigimin iano gnigipao enrollment ID, enrollment-osa click ka·atbo. Unikode Enter enrollment ID, iano enrollment ID-ko iano gapatna nanggen. Enrollment ID-ko gapatna nanggen. Enrollment number-ko gapatbo aro date-ko gapatbo, basako na·a mai tariko ka·a uko gapatbo bilsi aro time-rangkoba gapatbomo, chu·gimikkon gapatbo, gapatna. Enrollment-ko anga gapatgen da·o. Unikode gapat man·ahaode iano captcha number-ko gapatbo iano. TX. WY. Da·ode na·simang iano Send OTP dakatbejok iano. Da·ode invalid captcha ong·a, uni gimin iano gapataina, angni doka mistake ong·a. Da·ode E chongipa. Send OTP dakataina. Jeko na·a nang·ni Aadhaar card-o enroll ka·mitingo phone number on·ahachim unona OTP sokbagen. Ong·aha da·ode, Enter OTP dakatna nanggenok. OTP anga fill up ka·na. Da·ode maidakna nanggen nok. Iano verify and download ka·na nanggen. Download dakatengjok da·ode. Da·ode ong·jok, download ong·jok. Da·ode iano nang·ni date of birth-chi na·a download ka·na nanggenok mo. Da·ode iano. Da·ode download ong·manjok, iako da·ode open ka·na sina iano password. Da·ode Da·ode na·ade iako open ka·na sina nanggenok. Mamung nangjawaha. Mistake ong·enga. Aro bimingonikoba Nang·ni bimingonikoba mingbri dokna nanggen. Uiko dal·gipachi dokbo. Da·ode ong·jok. Ian dake na·simang download ka·na man·gen. Nengra amo. Na·a iako open ka·na mai dakna nanggen. Nang·ni bimingoniko mingbri uikolko dokbo, unikode nang·ni bilsiko dokbo. Na·ara mai bilsio atchia. Mo, uko dokbo. Jarangko, tarikrangko nangjawa. Mo. Urigimin nengrasa anga na·song download ka·na nanga ong·ode, ian dake nengrasa anga. Unigimin na·simang da·ode changaigenok mo. Changaigenok. Da·ode na·simang changaigenok. Iako na·simang an·tango printer dongjaode, na·song printer donggiparangna iako print out ka·e ra·bo mo. Da·ode changaigenok na·song download ka·na. Changjani katta dongjawaha mo. Changaigenok indake nengra. Na·simang changjagenchim ong·ode ia video-ko nitaitaimingba na·song download ka·na try ka·bo, man·aigen. Jajrengna nangjawa. Uni gimin sakantian ia video-ni giminde clear ong·aha ine anga chanchia. Aro ong·aba ong·genok. Uni gimin da·alni video-de iarangsan. Na·simang gital mande ong·genchim ong·ode ia video-ko na·simang subscribe ka·atbo, like ka·atbo mo. Jedakode anga gital gital video-rangko na·simangna ra·bana man·a gita. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.